Dia dhaoibh, is mise Tadhg Mac Dhonnagáin agus tá áthas orm mo úrscéal Madame Lazare a chur i bhur láthair agus séard atá ann ná scéal beirt bhan, Levana, bean óg a tógadh ina Giúdach i bPáras agus Hannah Lazare, Madame Lazare, an tseanmháthair. a thóg í. Agus ó bhí sí an-óg, an tuiscint a bhí ag Levana ar óige a seanmháthar ná gur tógadh í i dtuaisceart na hEorpa, gur theith sí óna tír dhúchais nuair a bhí na Naitsithe ag déanamh ionradh ar an tír, gur éirigh léi éalú agus go ndearna sí a bealach go Páras, gur phós sí a fear céile agus gur mhair sí ansin go dtí deireadh a saoil. Ach i ndeireadh a saoil, Tosaíonn cineál blúirí eolais agus leidí ag teacht ó Hannah a thugann le fios do Levana nach bhfuil an scéal atá inste ag Hannah di faoina hóige fíor, beag ná mór. Agus sin dáiríre an scéal, an bealach a fhaigheanns Levana amach céard go díreach a tharla agus an bealach a ndéanann Hannah, Madame Lazare, an rún a chosaint. So, sa bpíosa seo atá mé ag dul a léamh, tá muid ag bualadh le Levana agus tá muid ag bualadh le, le compánach nó le páirtí Levana, Armand, agus is ealaíontóir fuaime é. Agus tá, tá baint mhór ag obair Armand ar bhealach le, le sceitheadh an rúin atá ag Madame Lazare. So, seo an píosa seo. Nuair a d'fhill sí ar an árasán, bhí Armand san áit ar fhág sí ar maidin é. Ina shuí ag bord na cistine, péire cluasán air, ríomhaire glúine os a chomhair, dhá challaire gach aon taobh den scáileán agus riar deiseanna leictreonacha eile leagtha amach ina thimpeall. Bhí méarchlár ceoil, amhail pianó beag faoina láimh dheas, é ag bualadh nóta anois is arís air de réir mar a bhog graf tiubh fiaclach trasna an scáileáin os a chomhair. Nuair a chonaic sé Levana, gheit sé, Tu es déjà là? Rinne mé moill sa pháirc d'aon ghnó le seans a thabhairt duit. Bhí doras na cistine taobh thiar de ar oscailt. Ní raibh pota ar bith ar an sorn. Is tusa a bhí leis an dinnéar a dhéanamh, nach tú? Sheas sé. Suigh anseo nóiméad go gcloise tú, a deir sé. Ba bhreá liom do thuairim a fháil. D'aithin sí go maith an cur chuige seo uaidh. Bhí sé ag iarraidh í a mhealladh le suim a chur sa mhéid a bhí déanta ó mhaidin aige, le tathant uirthi ligint dó. an dinnéar a dhéanamh í féin, fhad 's a scuab seisean an siúl arís ar an sruth cruthaíochta a raibh sé gafa leis le cúpla lá. Ach bhí impí chomh maith sna súile donna aige, é ag santú tuairim duine eile le go mbeadh barúil aige an raibh sé ar an mbóthar ceart leis an obair nó an ag imeacht ar strae ar fad a bhí sé. Shuigh Levana síos go drogallach. Phóg Armand barr a cinn agus shín isteach thar a gualainn leis an bhfuaimrian a chur siar chuig an tús. Tá muid i spás dubh dorcha, a deir sé, gan inár dtimpeall ach fuaim. Bhrúigh sé an cnaipe seinnte agus dhírigh aniar le seasamh ar leataobh uaithi. Líon an seomra leis an bhfuaimrian, an ceol taibhsiúil teannasach a bhaineadh sé as na deiseanna leictreonacha sin a gcaitheadh sé gach pingin orthu. Dordán téaduirlisí a chuir tús leis an bpíosa, iad sníofa de réir a chéile le trup gunnaí ag scaoileadh rois piléar, feadaíl diúracán ag tuirlingt chun talaimh, pléascáin, bonnáin otharchairr, béiceach daoine. Anois is arís, stadadh gach rud seachas corda lom agus thagadh glór isteach le ruathar focal a scaoileadh. Fraincis na hAfraice a bhí ag formhór na nglórtha. Bhí Béarla ann chomh maith anois is arís, Araibis agus teanga nó dhó eile nár aithin Levana. Bhí na glórtha bog, suaimhneach in amannaí, rithim staccato leo in amannaí eile. An chuid a thuig sí, bhí siad ag cur síos ar shráideanna cathrach faoi luí na gréine, ar mhargaí bríomhara, ar fhéileacáin ag tuirlingt ar bhláthanna i lár gairdíní pléisiúir. Thrácht siad chomh maith ar ruathair drón agus diúracán, ar bhuamaí a phléasc gan foláireamh i lár plásóga bríomhaire, ar thurais oíche ar bháid róphlódaithe, ar choirp ag titim i bhfarraige. Sheas Armand ar leataobh, a ghuaillí ag bogadh leis na rithimí, é ag breathnú anonn uirthi nuair a thagadh glór nó fuaim nó abairt shuntasach éigin chun cinn. Tar éis ceithre nó chúig nóiméad, shín sé isteach a lámh thar a gualainn agus mhúch an fhuaim. Bhuel? Tá sé tagtha ar aghaidh go mór, a deir sí. Tá sé an-chumhachtach. Las a shúile go sásta. Meas tú? Cinnte, tá. Tá sé garbh go maith i gcónaí. Níl an meascán glórtha i gceart. Níor thug mé sin faoi deara. Níl. Tá's agam nach bhfuil, agus tá an rithim róchinnte in áiteachaí, níl sé ceaptha a bheith ina phíosa ceoil. Seas siar uaidh tamall, a deir sí, í ag éirí den chathaoir. Déan rud éigin eile. An dinnéar, cuir i gcás. Stop sí le póg a leagan go leathmhagúil ar a bhéal. Lig sé grúsacht as agus phóg ar ais í. Déan nóiméad eile, a deir sé, é ag tarraingt chuige na cluasáin arís.